Iti DAMDAMAG Region 2, high-tech apan nagbantay iti kabakiran, itantandudo ti PENRO Isabela kan DNR Region 2. Kabayatan na inyuswat ti Office of the Provincial Agriculturist iti Cagayan, ti Farmers Field School season-long training para iti vegetable production iti munisipyo ti Solana. Daduma detalye isang may ni Dianne Monica Tucay. Iti Isabela, nartangan ang panagbantay ken panangaywan iti kabakiran ti itantantudo ti Provincial Environment and Natural Resources Office Isabela ken Department of Environment and Natural Resources Region 2 babaen iti insayang katda nga aerial survey. Sinuki matdadag iti protected area o to vertical take-off and landing nga unmanned aerial vehicle nga addaan iti Lidar Technology. May isa nga active remote sensing technology nga agus usar iti pulse laser light tapno mangrukod ken makaaramid iti mas accurate a visuals ti kasasaad ti aglawlaw. Naisayang kat ti geospatial mission iti Northern Sierra Madre Natural Park nga addaan panggap a maadaan iti detalyado a datos may naig iti forest structure, canopy density ken dumapay nga panagbaliw iti aglawlaw pakairamanan dagiti nasusulenak a disto a narigat a papanan. Iti Cagayan, inyuswat ti Office of the Provincial Agriculturist, ti Farmers Field School season-long training iti vegetable production, ijay Solana Cagayan, nga adaan panggap ang manayunan ti panakamu dagiti mannalon, may naig iti baro a proseso iti panagmula ken panangayawan kadagitoy. Sigun iti opisina, ti FFS training ket agpaot iti 10 ket 6 alawas, anang rugi iti April 22, ken malpas inton August 5, sa jay barangay Lanig Solana. Pinasatan da ito iti agrop 50 a mannalon, manipod iti na dumaduma a barangay. Tinasawa pa nagsanay kat mangisuro kadag iti mannalon iti umno a seedling production, integrated pest management, post-harvest handling ken dumapay, amang sigurado iti ad-adu nga apit ken seguridad ti taraon anat nateng. Iti Tuguegarao City, agrop 380 nga umili tinaypaayan iti tulong pinansyal iti sidong ti Sustainable Livelihood Program, manipod Department of Social Welfare and Development Region 2. Kaaduan kadagiti napurbaran a livelihood project ket ti panagbaboy, online selling, ken panaypasdak iti sari-sari store. Nakaawat itunggal may sa tigatad a 15,000 pesos aging 20,000 pesos kas umuna a panagpuunan. May pasidong dagitoy iti regular a monitoring, tapno masigurado tinaanay sa panagmanihar iti negosyo da, ken ti badligi ti programa. Dianne Monica Tucay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.